Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Yedi kün informatsion talil programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada sizler içün Fadime Seytmamut ve Abdulla Aciosman çalışacaqlar. Bu afta olıp keçken eñ müim ve eñ meraqlı adiseler aqqında biz sizge tekrar tarif etecemiz. Şimdi ise yayınımıznı başlaymız. Noyabrniñ doquzında Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırım Cumhuriyet boyunca içki işler naziri Sergey Abisovğa mahsus unvan berdi. Bu aqta malümat Kreml saytında neşir etildi. Abisov Sergey Vadimoviçke mahsus polis general-mayor unvanını bermek, dep yazıla vesiqada. Rusiye Federatsiyasında noyabrniñ onı İçki işler organlarınıñ künü qayd etile. Bu bayram çerçivesinde devlet yolbaşçısı mezkür emirni imzaladı. Abisov Qırımnıñ İçki işler nazirligi yolbaşçısı vazifesine 2014 sene mayısnıñ beşinde tayin etilgen edi. Donald Tramp, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yañı prezidenti, o 32 ştat boyunca prezident saylavlarında ğalip çıqtı. Belıy dom, yani Beyaz evniñ yolbaşçısı olmaq içün Tramp kerekli qadar saylavcılarnıñ reylerini aldı. Bu sefer Viskonsin ştatınıñ saylav neticeleri esas rolüni oynadı. Bu ştatta Tramp içün 50 fayızğa yaqın, Klintonğa ise 46 fayızğa insan öz reylerini berdi. Bir çoq içtimaiy soravlarnıñ neticelerine köre, saylav arfesinde Hillari Klintonnıñ yutacağı belli edi. Trampnıñ ğalebesi belli olğan soñ Hillari Klinton çıqışta bulunğanı yoq. Endi bugün sabadan Amerika Qoşma Ştatlarınıñ içtimaiy malümat ağları Donald Tramp saylavlarda yutqanını bildirdiler. Üylede ise Donald Tramp 45-nci prezident olğanı aqta malümat peyda oldı. Я хочу заверить весь мир, что продолжая ставить на первое место интересы США, мы при этом будем честно поступать со всеми в мире, со всеми народами и нациями. Мы за партнерство, а не за конфликты. Hatırlatamız ki, Donald Tramp saylavdan evel kampaniyası devamında ayta edi ki, eger ğalebe qazansa, Qırımnı Rusiye territoriyası olaraq tanımağa vade etken edi. Я не вижу лучшего пути, чем наладить дружеские отношения с Россией, если сравнивать с тем, что есть сейчас. Вместе мы могли бы покончить с ИГИЛ. Неужели было бы не здорово, если бы мы нормально ладили с другими странами? С Россией, например. Я только за, ведь нам надо бороться с террористами. Посмотрите, что случилось во Франции. И дальше будет только хуже. Hillari Klinton öz mağlübiyetini tanıp, raqibini Donald Trampnı ğalebe ile hayırladı. Hayırlavlarğa em de Rusiye Federatsiya prezidenti Vladimir Putin da qoşuldı. В Соединенных Штатах Америки завершились президентские выборы. Мы внимательно следили за этой кампанией. Хочу поздравить американский народ с завершением избирательного цикла, а господина Дональда Трампа с победой на этих выборах. Мы слышали предвыборные заявления еще кандидата в президенты Соединенных Штатов, которые были направлены на восстановление отношений между Россией и Соединенными Штатами. Мы понимаем и отдаем себе отчет в том, что это будет непростой путь с учетом той деградации, в, которых, в которой, к сожалению, находятся отношения между США и Россией. Но Россия готова и хочет восстановления полноформатных отношений с Соединенными Штатами. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov de emin, saylavlarda Donald Trampnıñ ğalebesi Amerika cemiyetiniñ Rusiye Federatsiyası ile munasebetleriniñ eyileştirilüvine yardım ete. Американский народ свой выбор сделал. Наш президент обозначил ситуацию четко, что Российская Федерация то есть, не влияет и не делает попыток повлиять на волеизъявление американского народа. Выборы, на наш взгляд, на мой, по крайней мере, то есть прошли, в том числе с многочисленными нарушениями. Аналогичная ситуация, если бы она была в Крыму или в Российской Федерации, уверена, американскими политиками была бы оценена по-другому. То есть сказали бы, что все это неправильно, нелегитимно и так далее. Э, российских дипломатов же на самом деле не допускали на избирательные участки, то есть максимально э, препятствовали формированию объективного взгляда на то, что происходит внутри избирательных участков и в целом, как проходят выборы в США. Но, тем не менее, такой выбор состоялся. Ну, выбор мы приветствуем. Э, с точки зрения внешнеполитического курса президент определит, какой это будет курс, наш президент. Sergey Aksönovnıñ sözlerine köre, yañı prezident Donald Tramp ileride nasıl özüni alıp baracağı da belli degil. Amma Amerika cemaatçılıqqa seslendirgen sözlerine mıtlaqa emiyet bermege mecbur olacaq. Leviza Setbilâlova, Millet içün. Aleksey Ştuk öz qorantası ile çoq vaqıt devamında küçük 34 kvadrat metrlik kvartirada yaşadı. Bundan ğayrı, bu qazaiy alda bulunğan mesken edi. Aleksey Ştuk öz qorantası ile çoq vaqıt devamında küçük 34 kvadrat metrlik kvartirada yaşadı, bundan ğayrı, bu qazaiy alda bulunğan mesken edi. Я один из тех счастливых людей, которые сегодня получают квартиры в этом замечательном доме. Раньше мы жили в районе Ближние Камыши, в ветхом доме барачного типа, тоже в двухкомнатных квартирах, но общая площадь 34 квадратных метра. Соответственно, мы переезжаем в площадь 61 квадратный метр, нас это более чем устраивает. Очень хороший район, хорошая развязка, хорошая инфраструктура. Yañı kvartiralar tolu şekilde donatılmağan, amma eñ zarur şeyler bar. Vannada santehnika yerleştirilgen, aşhanede ise şimdilik mebel yoq. Er bir kvartirada gaz koteli bar. Saipler ile añlaşma imzalanğan soñ er bir kvartirağa qızdıruv bağları kirsetilecek. Bundan ğayrı, yañı kvartiralarnıñ saiplerini sürpriz bekley. Впервые в истории Российской Федерации в соответствии, значит, вот с теми решениями, которые были приняты на уровне Министерства строительства и ЖКХ, каждый житель получает в подарок от 5 до 17 квадратных метров жилья бесплатно. Azbar da abadanlaştırılğan. Balalar içün meydançıq quruldı, mında em salıcaqlar, em karuseller, bayırlar, em de ana-babalar içün oturğıçlar bar. Yañı saipler öz kvartiralarını sabırsız bekleyler. Anahtarnı bağışlamaq içün fahriy musafirler teşrif buyurdı. Bular Rusiye Federatsiyasınıñ qurucılıq ve mesken-kommunal hocalıq naziri Mihail Men ve Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov. Selâmlaşuvdan soñ nazirge timsal anahtar berildi. Tantanalı merasimden soñ akimiyet vekilleri yañı kvartirağa kirip, becerilgen işlerniñ keyfiyetini teşkerdiler. Tak vot, poluçayetsâ, vot srazu sdelan balkon pravilno, vidiş kak, to est, ştob lüdi ne dolbili potom, dver ne vıdalbivali, ne steklili sebe balkon. Hozâin здесь, да, да, это от Совета министров на память. Такая от нас лично. Спасибо большое. Крымские пейзажи. Спасибо. Да. Ну, видите, Показывай, что за картина, чтобы не с пустыми руками. Это Феодосия. Как вам, в общем? Очень хорошо, нам очень понравилось. Ну, были, заходили уже, вы посмотрели? Да, сегодня. По качеству какие-то есть вопросы, претензии? Сергей Валерьевич, да вроде бы нет. Не, ну, дорабатывать всегда есть что. Ну то да, есть, зарабатывать будем, Это, ну, конечно, а так мы очень благодарны вам. Belli olğanına köre, nuqsanlıqlar da tapıldı. Вопросы по качеству, поверьте, к любому строителю есть всегда. Можно делать за небольшие деньги относительно недорогими материалами, но меня никто не убедит, что нельзя сделать сразу ровную стенку, ровно обои наклеить, там, плинтуса и так далее. Поэтому за это, ну, с подрядчика, извините, шкуру спустим. То есть так не будет просто. То есть сдается, независимо, эконом-класс или вип-жилье, условия для людей должны быть соответствующие. Qazaiy mesken köçürüv adlı leyhanıñ ömürge keçirilüvine 132 million ruble ayırılğan edi. На следующий год также мы закладываем соответствующие средства. Сейчас как раз идет обсуждение этих объемов. И еще раз хочу подтвердить, что все дома, которые были признаны аварийными на момент присоединения Крыма к России, все будут расселены. Umumiy alğanda, keçenleri 109 kvartira berildi. Bundan ğayrı 69 qoranta Şçolkino köyünde kvartiralarnıñ bahtlı saipleri oldılar. Kelecek sene daa 350 qorantanı kvartira ile temin etmek planlaştırıla. Kefeden Neriman Tarsinova, Ruslan Hahlov, Millet içün. 10 qırımtatar qorantası devlet komitetinden 200 biñ ruble miqdarında maddiy yardımnı aldılar. Vatandaşlarımızğa bu paralar individual meskenniñ qurucılığını yekünlemek içün berildi. Bizim mühbirimiz böyle ailelerniñ biri ile subetleşti. Çoq beklenilgen yardımnı 79 yaşındaki Lütfin Aliyev elde etti. Qırımğa o 2013 senede köçip keldi. Evni qurmağa aqça yoq edi, şu sebepten o öz qızlarında yaşamağa mecbur edi. Yıllar devamında o uçastkağa nevbette turdı, uçastkanı alıp, ev qurucılığını başladı. Amma bu ceryan çoq müddetli olğanına köre, tamir işleri alâ da alıp barılmaqta. Şimdi o maddiy yardımnı aldı ve yañı yılğa qadar Lütfin ağa evni qurıp yekünlemege niyetlene. Balaban podderjka oldı, pek balaban. Mına bu içlerine bu pek balı mına bu şey. Bir maşina qum, bir tonnası 1800 kümüş bir maşina qum. Buğa ne qadar qum kitti, ne qadar tsement kitti mına bu neler. Eger bermegen olsalar o bez pomoşç, bunı yapıp olmaycaq edi, men odnoznaçno. Ana pomoşç, Alla razı olsun, işte olara sağ olsunlar, pomoşç pek yardım ettiler. Yani endi, endi bilmeyim, ne qadarlıq, hotâ bı bir mına bu yarısını yapıp da içine kirip olsam, soñ Allağa şükür, ona da razıyım işte. Qayd etmek kerek ki, ev saibiniñ eki qızı ve dört torunı bar. Ömür arqadaşı ise qıznıñ evinde hasta yata. Lütfin ağa biz ile öz teessüratlar ile paylaşıp, ne yerde, nasıl oda olacağını kösterdi. Bu tarafında, sol tarafında bunda kuhnya olacaq. Bu kuhnya. Bu da işte ana bir zal kibi degenday, öyle bir komnata oturma, aşama, öyle. Bu bir komnata, bu spalniy bir denesi. Bir denesi ya ana toruncuqlar kelse, mına bir dene de olarğa bir komnatacıq. Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti ki, muhtaclarğa maddiy yardım bermek içün 22 million rubleden ziyade ayırıldı. На сегодняшний день нами профинансировано более 22 миллионов рублей для оказания материальной помощи застройщикам. Эти средства уже муниципалитеты получили. И осталось буквально 2 миллиона. В ближайшее время они будут профинансированы. Таким образом, мы весь объем предусмотренных средств, это 24 миллиона, полностью направляем в муниципалитеты. Belediyeciler ise bu aqçalarnı muhtac insanlarğa bereler. Bundan ğayrı Zaur Smirnov haber etti, meskenni satın almaq içtimaiy leyhası devam ete. И, конечно же, большой социальный проект – это выкуп жилья гражданам из числа реабилитированных по указу президента. Мы знаем, что президент обещал выделение средств, и сегодня эта программа работает. Уже профинансировано на сегодняшний день 180 миллионов рублей. И вот в течение э, ближайшего времени мы профинансируем остатки средств, это порядка еще 15-20 миллионов. Э, сегодня Работа по муниципалитетам ведется полным ходом. Мы рассчитываем таким образом, что более 100 семей в районах сельской местности из числа реабилитированных граждан получат жилье. Belli olğanına köre, bu leyha kelecek sene de öz işini devam etecek. Abdulla Acıosman, Edem İsmailov, Millet içün. 23 yıl evelsi Qırımtatar milliy areketiniñ tanılğan lideri, sovet faal iştirakçisi Yuriy Osmanovnıñ ömüri üzüldi. O, qırımtatarlar vatanğa qaytması ve qırımtatarlarnıñ uquqları ğayrıdan tiklenmesi oğrunda küreşken edi. Yuriy Osmanov 1993 sene noyabr 6-7 gecesi Aqmescitte belgisiz şahısları ile öldürildi. Halq tarihını onıñ vekilleri yarata. Yuriy Osmanov milliy areketiniñ eñ körümli ve müim iştirakçisi olaraq öz qıymetli issesini qoştı. Onı, Vatanğa yol açqan insanlardan biri, dep adlaylar. Юрий Бекирович сыграл огромнейшую роль в истории нашего народа. Он один из тех, кто ну, знал, как надо, что надо, и в итоге жизнь свою закончил трагически, потому что знал этот путь правильный, но кто-то не хотел. Вот так случилось. Сегодня мы отмечаем 23-ю годовщину со дня смерти. Мы с товарищами были на кладбище, ну там побыли, поговорили, вспоминали очень долго. Zamandaşlarınıñ çoqusı Yuriy Osmanovnı ğayeviy ilhamcı dep adlaylar. O er vaqıt ögüne bir maqsat qoya edi, halqınıñ uquqlarını qorçalamaq ve onı inkişafınıñ yañı seviyesine kötermektir. Belli şahısnıñ ğayeleri, yani birlik ve muabbetlikke daveti bu küngece aktualdir. Самое главное сейчас восстановить вот то широкое единение народа внутри себя и широкое единение народа крымско-татарского с всеми этническими группами, национальными, представленными в Крыму, с Россией и с Украиной, для того, чтобы наши эти народы, наша земля, наше Отечество э, не отстало в процессе в этой гонке. Yuriy Osmanov doğma Albat rayonınıñ Büyük Qaralez köyünden. O Bayman adına Moskvadaki aliy tehnik oquv yurtunıñ mezunıdır. Milliy areketinde iştirak etkeni içün o defalarca repressiyalarğa oğradı. 1960 seneniñ başında o şiirler yazıp başladı. Birinci ciddiy şiirler Samizdat neşriyatında 1965 senesi derc olundı. Onıñ qalemi ile Голос Родины adlı şiiri, Ya obviняю adlı poeması yazıldı. Tamam olar sürgün etilüvge sebep oldılar. Вы знаете, вот по стихам можно судить, какой был Юрий Бекирович, чем он дышал, что он хотел, ну и вообще сам его характер. Читая э, книги Юрия Бекировича, можно э, ну, знать, узнать, как боролся наш народ, как мы все-таки вот сумели вернуться. И, и путь, который выбрал Юрий Бекирович, он был правильным. Он всегда, никогда себе не позволял ни, ну, таких вещей, против закона. Все было сделано по то, что вот в законе было, так он и требовал. Milliy arekette iştirak etkeni içün 1968 senesi yanvar ayında Yuriy Osmanov apiske alındı. Eki yıldan soñ o azat olundı ve kene de işke daldı. 1982 senesi onı Cinaiy kodeksniñ aynı maddesi boyunca apiske qapattılar. Türmeden çıqqan soñ Yuriy Osmanovnı ruhtan tüşken insanlar içün hastahanege qapatalar. Anda o eki yıl keçire. Yuriy Osmanovnıñ ayatı araştırğan bloger Ayder Bektaş milliy. milliy areket iştirakçisi Refat Seydametov tarif etken ikâyenen paylaştı. Я, говорит, прихожу к нему, это был восемьдесят седьмой год, август, и разговариваем, разговариваем, он говорит, знаешь, говорит, Рифат, говорит, видимо, меня скоро освободят. Он говорит, а откуда, ну, знаешь, ты, говорит, в психбольнице находишься. Он, говорит, вытаскивает газету, одну из центральных газет, и говорит, посмотри, говорит, заметка, говорит, приезжают международная комиссия, которая будет проверять, ООНовская комиссия, которая будет проверять, используется ли психиатрическая психиатрия как, скажем так, давление на политзаключенных. И он говорит, видимо, меня в ближайшее время освободят. Он говорит, не знаете, говорит, в течение недели, говорит, мы его увидели уже в нашем кругу. Это говорит о том, что человек, даже находясь в психиатрической больнице, когда его обвинили умалишенным, настолько сохранял трезвый ум и вот способность к аналитике, что это, конечно, гениальная личность. Belli cemaat erbabı, qırımtatar milliy areketiniñ lideri Yuriy Osmanov noyabrniñ altı künü aqşam canavarca köteklendi. Ekinci künü yaralar neticesinde vefat etti. Taqiqat malzemelerge binaen Yuriy Osmanov o yaramazlarnıñ tecavuzı sebebinden elâk oldı. Onıñ tarafdarları bu siyasiy cinayet edi dep sayalar. Halqımız tamam şu künü aqiqaten büyük ve istidatlı insannı coydı. Bütün añlı ömürini Yuriy Osmanov qırımtatar halqınıñ uquqları tolu şekilde qaytarıluvı oğrunda, millet tarihiy Vatanğa, Qırımğa avdet alınuvı oğrunda küreşti. Ayşe Şulakova, Ümer Mustafayev, Millet içün. Añlağanıñız kibi, ürmetli teleseyirciler, musafir ile subetleşmege vaqıt keldi. Bugün biz studiyamızğa milliy areket veteranını Reşat Ablâzizovnı davet ettik. Selâm aleyküm, Reşat ağa, hoş keldiñiz Yedi kün programmamızğa. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı bolsun. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler. Sizge de aqşam şeriflerim hayırlı bolsun. Reşat ağa, bugünki subetimizniñ mevzusı Yuriy Osmanov ve onıñ faaliyeti olacaq. Qırımlılar aftanıñ başında Yuriy Osmanovnıñ hatırasını añdılar. Bilemiz, siz qırımtatar milliy areketiniñ tanılğan lideri Yuriy Osmanov ile şahsen tanış ediñiz. Siz o nasıl insan olğanı aqqında ne ayta bilesiñiz? Yuriy Osmanov aqqında mülkün saatlermen laf etmege, saatlermen o aqqında aytmağa, velâkin vaqtımız bek qısqa, onıñ içün men qısqadan aytıp bereyim. O insan milletim degen vaqıtte milletini qayğıra edi, millet içün canı da berer edi, ali em onday da boldı, canı qurban boldı. Endi o, onı yapqan işleri o tarihta taa biz onı eşiterik, inşalla. Bizim nesiller de onı eşiterler. Reşat ağa, aytılğanı kibi, bizim haberler informatsion bölügimiz bu meşur insan aqqında levhanı azırladı ve anda Yuriy Osmanovnı dissident dep adladı. Siz ekinci künü Millet telekanalına kelip, bu sözlerge qarşı çıqtıñız, yani o dissident degil dep ayttıñız. Bu aqta izaatıñıznı, lütfen. Biz dissidentlikke, milliy areket zatı alıp berecek yoq edi dissidentlikke i pravozащitnıy organizatsiyalarğa da o qadar qol tutmay edik. Yuriy Bekiroviç öz vaqtında yazğan edi bir dokument, İz dissidentov jandarmı i ot demokratiyi k superfaşizmu degen maqale, vesiqası bar edi. O dokumentte onı oquğan kişi onı mıtlaq da onı añlar, o insannıñ fikirin, neday fikiri bar edi. O açıqlay anda, ne içün bizge dissidentlik kelişmey, ne içün bu bizge, bizim milliy areketke, bizim tutqan işimizge o qarşı duşmanlıq dep. Reşat ağa, Böyle bir tarihımızda belli bir iz qaldırğan insannı yaşlarımız unutmasıñ diye ne yapmaq kerek? Aslında nasıl böyle bir hatıra tedbirlerini keçirmek kerek, siziñ fikriñce? Çünki böyle bir yaşlarımız, balalarımız öse, amma olarğa böyle bir terenden bu meseleni, bu insan aqqında ve böyle insanlarımız çoq, olar aqqında aytmağa insanlarımız ep Azara. Men bellesem ne, mına bar bizde universitet, bar TNU fakulteti bar, qırımtatar bölügi. Mekteplerde o mıtlaq da bir saat, eki saat, mülkün er nede tapmağa ayda bir kerem. Semestrde mi bu meseleni añlatmağa eger istek bolsa. A o istekin kerek, ana, men endi muracaat etemen, kim o meseleni boyuna alır, şu semestrde bir-eki saat mıtlaq da taup bu faal iştirakçısı aqqında, bu milletçi, bu kelecegimiz parlaq bolsun dep talap etken insannıñ aqqında bildirmek kerek. Reşat ağa, çoq sağ oluñız. İnşallah, men bilesem, bizim teleseyircilerimiz, em olar arasında yaşlarımız, gençlerimiz de olar ve olar bu meşur insan aqqında yañı böyle bir malümat alır. Alla razı bolsun. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Yol örtüsi olmağanı Kezlev şeeriniñ İsmail Bey qasabasında eñ keskin meseledir. Yağmurlardan soñ Haytarma ve Kezlev soqaqlarını suv basa. Bu yollarda atta maşna aydamaq qıyın ola. Yerli sakinler bu mesele ile nasıl küreşkenlerini bizim levhamızda seyir etiñiz. İsmail Bey qasabasında yağmurlardan soñ alçaqlıqta yerleşken soqaqlarnı suv basa. Suv evlerniñ mağazlarında toplana, yollarnı keçmek mümkün değil. Dilâra Abdullayeva ayta, yağmurlı avada soqaqlardan atta maşinalar keçip olamaylar. Bütün er yerden kelgen suv mına yerçikten ötip kete. Qaç mına bu yerde ev bar, epimiz suv içinde qalamız. Bıyıl lişno mağa mına bütün batırdı suv. Aşağıdan bütün suv içinde edik. Mına bir tizgeçik edik. Soñ qazdılar bizge bunı. Nu, poka bu qadar turacaq, dediler. Sakinler aytalar ki, bu pek eski mesele, onı çezmek içün bir qaç yıl evelsi Kezlev soqağında tranşeyalar qazıldı ve borular yerleştirildi. Bu boruvlardan yağmur suvları tarlalarğa aqıp kete edi. Amma şimdi borular tıqalğan, onıñ içün kene tranşeyalar qazıldı. Amma yerli sakin Fevziye Apsiyevanıñ sözlerine köre, qazılğan tranşeyalar meseleni çezmey, aksine kerginleştire. Iz-za etih vırıtых tranşey tяжело детям идти, пойти в школу, проехать машинам невозможно. Дойти до остановки, это одна проблема. Kezlev şeer memuriyet başınıñ muavini Elmar Mambetov qayd etti ki, cemaatnıñ muracaatı ile bu damartalarda tranşeyalar qazılıp, borular temizlendi. Na segodняшний день водоотвод установлен, но он пока вот в таком виде, который есть. Мы не можем сегодня закладывать средства для того, чтобы оборудовать там, допустим, ливневую канализацию или установить туда лотки по одной простой причине, что эта дорога у нас сегодня закадастрирована. Мы на следующий год начинаем строить дорогу по этой улице. Elmar Mambetov bildirgenine köre, kelecek yollarnıñ leyhası azır ve olarnı becerecek qurucı tapıldı. Kelecek sene qasabada yañı yollar qurulıp başlanacaq. Sultaniye Sedakayeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Bundan ğayrı, yarımadamızda böyle vaqialar olıp keçti. Qırım regionara areketiniñ reisi Remzi İlyasov öz çıqışı Keta ştatında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti olaraq saylanğan Donald Trampnı bu munasebet ile hayırladı. Bundan ğayrı, Rusiye Federatsiyası ile işbirlik ve diplomatik munasebetler tüzelecegine ümüt beslegeni aqqında aytıp keçti. İlyasov em de qayd etti ki, 2017 sene teşkilât ögünde semereli ve israrlı iş tura. Уважающая себя организация всегда обязана отчитаться о своей деятельности, тем более организация, которая говорит, что ну, намерена решать проблемы народа. Поэтому мы этого придерживаемся, и для того, чтобы провести отчет на съезд, отчитаться о проделанной работе и поговорить о задачах на 2017 год. Просмотрели мы все те мероприятия, в которых мы участвовали, э, отметили какие-то положительные э, недочеты, э, попросили ревизионную комиссию очень жестко подойти, потребовать, как говорится, отчет о работе, все решения просмотреть и на съезде выступить с, с, с докладом и дать оценку всей деятельности общественного движения крымско-татарского народа в целом. Tedbir ketişatında körüşüv iştirakçileri teşkilât inkişafı aqqında öz fikirlerini seslendirdiler. Kelecek sene nasıl ceetlerge ayrı diqqat ayırılmaq kerekligi aqta tevsiyeleri ile paylaştılar. Qırım cemiyet areketiniñ delegatları neticeviy syezdniñ sınına belgilediler, bu 2016 sene dekabrniñ on olacaq. Milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti ki, bu san tesadüfen seçilgenini yoq, tamam şu künge İnsan aqlarınıñ halqara künü rast kele. Budem po rezultatам. результатам, по отчетам строить и планы на будущее. Я думаю, что будут определенные документы в этом числе приниматься. Ну и также э, дата проведения съезда совпадает с днем, э, Международным днем прав человека. Я думаю, что здесь будет уместным э, принять соответствующие документы, обращения, поскольку действительно сегодня права крымчан нарушаются, особенно нарушаются по санкциям, которые введены странами Запада. Поэтому, конечно же, это должно быть озвучено. Я думаю, что это ляжет в основу принимаемых документов. Sabadan başlap Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ 25 studentleri talaqada iştirak etti. Talaqa künü Borçoqraq qasabasında yerleşken mektebinde ötkerildi. Ağımdaki yılnıñ dekabr 25 künü dört prezidentleri adını taşığan mektebi ekspluatatsiyadan keçirilecek. Binanıñ quruluv işleri yaqın vaqıtlarda yekünleycek. Şu sebepten studentler mektepte temizlik işlerini keçirmek toplaştılar. Olar bölüklerge ayırılıp, pencere ve pencere pervazlarını tertipke ketirdiler. Öz işini üçünci qattan başladılar. Несколько раз был уже на субботнике, но окна приходится мыть первый раз. Даже дома не мою, если честно. А так, ничего сложного нету, помогаем девочкам, стараемся для школьников будущих. Это не первый раз, но тоже как благое дело здесь э, помыть окна и прибраться здесь, помочь как бы школе. Нас пришло 25 студентов, мы моем окна и моем их аккуратно, чтобы не заляпать стены и не продавить линолеум. Qırımtatar tili ve edebiyatı, tarih ve medeniyetiniñ dekan muavini Sayde Usmanova aytqanına köre, balalar büyük meraqnen talaqta yardım etmek keldiler, olarnıñ sayısı ep arta. Esas maqsadımız, terbiyelemek, bu lâyıq adamları östürmek. Nasıl ahlâqiy ve maneviy printsipleri olsa, böyle kelecegimiz de olacaq. Yaşlarım, yaşlarnıñ bugün cumaerteliklerde iştirak eteler, i biz diqqatını etsek, biz esas maqsatnı közde tutamız. Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ terbiyeviy-içtimaiy işi boyunca prorektorı Server Celâlov öz tarafından studentlerge kelgenleri içün minnetdarlıq bildirdi. Хотим сказать большое спасибо нашим студентам, которые тоже вместе с нами содействуют нам в этом отношении. И, в общем-то, мы настроены содействовать регулярно в этом плане. И каждую субботу наши студенты сказали, что будут приходить и содействовать в уборке территории. Tedbirde Qırım Cumhuriyet Devlet Birleşme Milletlerara munasebetler komitetiniñ başı Edip Gafarov da bulundı. Gafarov qayd etti ki, oquv yurtunıñ quruluv işleri aman-aman bitecek, tek boyalanma işleri, donatmalarnıñ yerli-yerine qoyuluv ve binanıñ abadanlaştıruvı böyle kibi işler qaldı. Bu, Qırımnıñ zemaneviy üslüpte donatılğan birinci mekteptir. Mında 900 talebe bilgilerni almaq imkânları olacaq. Bundan da ğayrı, Gafarov mektepniñ odaları içinde ekskursiya keçirdi. Тут оснащение очень серьезное. Два спортивных зала, один актовый зал, все это встроено, столовая на 250 мест, вот это разовое питание. Э, спортивная база очень серьезная. У нас мы сейчас пройдем за школу, у нас там уже стадион готов футбольный. Вот. Э, сейчас собираются спортивные снаряды. Kelecek cumaertesi künü mektep meydanında tereklerniñ saçıluvı, yığıştıruv işleriniñ keçirilmesi planlaştıra. Qırım müendis-pedagogika universitetleriniñ 60 studentleri mında iştirak etmek söz berdiler. Borçoqraq qasabasında yerleşken mektepniñ quruluv işleri çoq yıllar devamında başlanacaq edi. Lâkin tek soñki eki yıl proyekt dünya yüzüni kördi. Mektepniñ quruluvı Qırımnıñ başı ve akimiyet vekilleri teşebbüsi ile ötkerile. Qırım Rusiye erkânına kirgen soñ bu mektep Aqmescitniñ ilk qurulğan mektebidir. Sabriye Halilâyeva, Ruslan Hahlov, Timur Aliyev, Millet içün. Qavehaneniñ yıqıntıları, plastik parçalar, sırlar arasında çöplükler, insanlar keçip olamaylar, iş adamları narazını olğanlarını bildireler. Sabadan iş adamlar öz obyektlerini yıqıp başladılar. Böyleliknen paytahtımıznıñ sakinleri alışqan bazarnıñ ögündeki birinci sıra tezden yoq etilecek. İş adamlar bu sebepten raatsızlanalar. Qavehaneniñ yıqıntıları, plastik parçalar, sıralar arasında çöplükler, insanlar keçip olamaylar, iş adamları narazı olğanlarını bildireler. Sabadan iş adamlar öz obyektlerini yıqıp başladılar. Böyleliknen paytahtımıznıñ sakinleri alışqan bazarnıñ ögünde birinci sıra tezden yoq etilecek. İş adamlar bu sebepten raatsızlanalar. Kuda teper vot nam idti, kuda? Obyasnite, pojaluysta. Vot mı spraşivaem, kuda nam idti rabotat? 15 let. 15-20 let rabotaem. 15 let. года как построили. Что, вы, что вот сейчас? То есть мы, мы оплачиваем налог, мы оплачиваем пенсионный фонд, мы оплачиваем оформление документов. У нас у всех ИП открыто. ИП. Патент есть у нас, ИП открыто, все нормально. Место дали. А сейчас этот рынок ликвидируют. Антонина Леонтьева Гливанская merkeziy bazarda 1999 seneden berli çalışa. Başlağanda realizator olğan edi. Dört yıl evelsi şahsiy ticaret açtı. Qadın bu balıq tükânına çoq para masraf etti ve akimiyet vekilleriniñ qararınen razı degil. 75 частных предпринимателей, естественно, у них не, не у каждого не по одной точке, это у меня одна точка. То есть она двойная, но одна. Я работаю сама. У людей реализаторы работают. Это где-то порядка 2000 людей останутся, извините меня, без средств к существованию. Yerli sakinlerni de bu vaziyet raatsızlay. Olarnıñ fikrine köre, merkeziy bazar mında çoq vaqıt devamında yerleşe. Bu yerde aşayt mallarnı satın almaq pek oñaytlı. Если сейчас все поломают, это будет неудобно ездить за город. В любом случае должен остаться центральный рынок. Я сама сюда приезжаю с дочкой и семьей приезжаем, и с мужем приезжаем, скупляемся. У меня дочка любит здесь ходить, смотреть, фрукты выбирать. Merkeziy bazarnıñ idarecisi Mihail Valikov qayd etti ki, insanlar nafile raatsızlanalar. Bazarda 2777 insan içün yer bar. İstegen iş tapa bile. Я предлагаю всем присутствующим здесь, кто занимается непосредственно торговлей, э, в администрацию рынка, и мы будем обеспечивать торговыми местами. У нас стоимость в зависимости от торгового колеблется от 75 рублей в день до 150 рублей. Aqmescit şeer memuriyeti bu vaziyetni nezaret altında tuta. Memuriyet yolbaşçısı Gennadiy Baharev aytqanına köre, iş adamlar akimiyetnen razılar ve öz istekleri ile ticaret yerlerini bozıp başlaylar. Могу сказать, что из шести два уже отказалось, то есть это э, проявление либо слабоволия, либо поддались на провокации и на смуту, которую сеют некоторые предприниматели, которые здесь не собираются ничего делать. Поэтому, скорее всего, что будем с этими уже людьми, которые э, отказались от договоренности вести более жесткие меры. Gennadiy Baharev aytqanına köre, merkeziy bazarnıñ kirişi ögünde yerleşken qalğan obyektler de yoq etilecek. Bundan da ğayrı, o, insanlarğa öz inşaatlarını bozmaq tevsiye ile teklif etti. Aqmescitniñ yañı general planına köre, episi ticariy meydanlar şeerniñ çetlerine avuştırılacaq. Merkeziy bazarnıñ meydanı ise cemaat zonası olacaq. Sabriye Halilâyeva, Ruslan Hahlov, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ polietnik merkezi endi bu sene qurulacaq. Bu aqta Milletlerara ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetinde söz yürsetildi. Toplaşuvğa Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ yañı rektorı de teşrif buyurdı. Bundan da ğayrı, Süren adlı memorial kompleksiniñ qurucılıq ketişatı muzakere etildi. Kün tertibiniñ birinci suali Cemaat şuranıñ keñleşmesi oldı. Teklif etilgen namzetlerni saylamaq içün kelgenler rey bere bildiler. Proşu голосовать. Так, за. Против есть? Воздержавшиеся есть? Нет. Принято. Devlet komitetinde Cemaat şuranıñ vekilleri ile 2017 seneniñ birinci yarım yıllığına iş planı muzakere etildi. Devlet komitetinde maliye bölüginiñ başı Natalya Grigoryeva kelecek yılğa bücetke ayırılacaq paralar aqta haber etti. На 2017 год у нас запланировано финансирование бюджетных учреждений в сумме 15 миллионов 198 тысяч, из которых 9 миллионов 100 мы планируем э, направить на обеспечение деятельности нашего бюджетного учреждения. Это также расходы по оплате труда, расходы, связанные с уплатой налогов, расходы, связанные непосредственно с содержанием, э, с обеспечением деятельности нашего бюджетного учреждения. И 6 миллионов 100 мы планируем потратить э, на реализацию мероприятий в рамках нашей государственной программы. İsmail Gasprinskiy adını taşığan media merkezge hadimlerge para berilmesine 13 million ruble ayırıldı. Millet teleradiokompaniyasına da maliye ayırıldı. 2016-2018 senelerge Qırım Cumhuriyet boyunca merasimlerniñ keçirilüvi aqta da söz yürsetildi. Milliy muhtariyet vekilleri böyle tedbirlerge qatnaşmağa vade berdiler. Regional milliy-medeniy yehudiy muhtariyetiniñ reisi Anatoliy Gendin qayd ete, Devlet komiteti milliy muhtariyetlerniñ inkişafına büyük isse qoşa. Я уже в движении более двух десятков лет. И за весь прошедший период я могу сравнивать работу Государственного комитета по межнациональным отношениям. За последние два года он настолько активизировался, как не работал за прошлые 20 лет. Мы почувствовали реальную поддержку Государственного комитета по делам межнациональных отношений. Мы почувствовали внимание. И это нас радует, это нас обнадеживает. Сегодняшнее совещание Общественного совета подтвердило. Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov keçirilgen toplaşuvnıñ müimligi aqta ikâye etti. O ayta ki, bütün qazanılğan mukâfatlarnıñ sırı, bu birlikte çalışuvdır. Важное сегодня прошло совещание, поскольку мы смогли именно из первоисточника получить все предложения от представителей, от руководителей национально-культурных обществ, автономий. Мы, конечно же, отчитались о тех мероприятиях, которые мы проделали в текущем году, получили определенные пожелания, говорили о проблемных вопросах. И, конечно, будем вот эту работу продолжать, поскольку сегодня все те результаты, которые мы имеем в республике в части межнационального согласия, межконфессионального мира, конечно же, достигаются путем тесного взаимодействия органов государственной власти и институтов гражданского общества. Qayd etmeli ki, grant destegi de keñleşti. Milliy-medeniy muhtariyetler çeşit tedbirler keçirilüvi içün grant destegi arttırılacaq. Abdulla Acıosman, Edem İsmailov, Millet içün. Bu seneniñ sentâbr ayında Demyanovka, Bulğanaq Badraq, Qoyaş, Ağaç Eli ve Bulğanaq köyleriniñ sakinleri olarnıñ evlerinden 300 metr uzaqlıqta bir de bir Moskva şirketi üç çaqıl karyer açmağa planlaştırğanını bildirdiler. Bu topraqnıñ qıymeti şunda ki, mında eki tabiat qorçalayıcı yer, yani Plaçuşaya skala ve Pojarskiy qoruvları yerleşe. Yerli sakinler tabiatnı qorçalamağa ve ekologik qazığa yol bermemek oğrunda tırışalar. Bu meselenen bizim mühbirimiz Safiye Şukurova tanış oldı. Eki ay evelsi Demyanovka, Bulğanaq Badraq, Qoyaş, Ağaç Eli ve Bulğanaq köyleriniñ sakinleri böyle haber aldılar. Endi olar öz pencerelerinden dağ ve çam terekleriniñ güzelliklerini degil de, karyer çuqurlarını körecekler. 30 yıllıq çam terekleri yoq etilecek. Yerli sakinler olarnıñ köylerinde karyer peyda olsa, ekologik qaza yüz berecek, dep raatsızlanalar. Люди, которые хотят разрабатывать этот карьер, они ну, в такой беседе сказали, что эта лицензия им выдана на 20 лет. За 20 лет вот этот склон горы, который мы э, видим, и сосняки идут под, под снос. Рядом находится э, заказник республиканского значения, Плачущая скала. Э, везде по склону этой горы, вот этого склона горного массива, находятся родники. Что будет с этими родниками, которые питают эту речку, Западный Булганак? Sakinler bildirgenine köre, karyer olacaq yerde Qızıl kitapqa kirsetilgen ösümlikler öse. Bundan da ğayrı Fitosovhoz şirketi yerleşe. Anda yüzlerce yerli sakinler çalışmaqta. Сейчас это село выращивает и лекарственные травы, и выращивает достаточно широкое наименование овощей, которыми кормит не только наш населенный пункт, но и близлежащие села. Без воды, которую мы вот только сейчас посмотрели, безусловно, предприятие не сможет этого делать. Ни одно село не может жить без воды. Не работать, не трудиться, не отдыхать и не жить. Поэтому нам бы очень хотелось, чтобы наши республиканские власти, наши районные власти просто приехали, встали вот здесь, там, где мы сегодня стоим, посмотрели сверху и поняли, что да, э, быть трагедией или не быть, это в их руках. Bu yerniñ qıymeti şunda ki, dağnıñ eteginde 2 kilometr mesafede 6 skif ve bir musulman mezarlıqları yerleşe. Aynı bu yerde mektep mezunları kün doğuşını da qarşılaylar. Здесь более 100 лет назад были, было кладбище крымско-татарское. Останки по сей день находят э, дети, люди. Э, почему не должен быть здесь просто недопустимо карьер? Потому что на месте лекарства находится подводное озеро, и никто не знает последствий. Если карьер будут взрывать, карьер будут, естественно, нарушать э, горный покров. Никто даже не представляет экологической катастрофы, которая случится позже. Здесь э, виден Симферополь, видно море, видно наша природа красиво, поэтому я, я думаю, что карьеры должны располагаться хотя бы километров 5 от населенных пунктов. Yerli eali öz tuvğan ve yaşağan yerlerini saqlamağa tırışa. Bir qaç yıl evel mında karyer peyda olğan edi. Amma onıñ işi çoqqa barmadı. Karyer olğan çuqurda çöplük obası peyda oldı. Sakinler bu vaziyet tekrarlanacağından qorqalar. Olar endi Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putinge muracaat etip mektüp yolladılar. Olar ümüt eteler ki, olarnı eşitken olur. На самом деле это копеечный строительный материал, то есть он не представляет особой ценности. А, а то, что уничтожит, то, что Э, это, это просто необратимо. Во времена блэкаута мы, жители пяти сел, сюда приходили за водой, потому что трое суток после того, как выключили свет, на трое суток было нарушено водоснабжение. Мы трое суток ходили сюда вереницей все с бутылочками, чтобы набрать воды. А вот. И сейчас это все стоит под угрозой. Bizim televizion taqımımız bu meseleni çezmek içün Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksenovğa qoruq territoriyasında karyer olacaqmı, yoqmı sualinen bulundı. В ущерб жителям и в ущерб территориям делаться ничего не будет. Поэтому Нараев Геннадий Павлович команду получил, выехать на место, поговорить с гражданами, если это нарушает экологическую обстановку, в данном случае вредит в общем, то есть спокойствию в районе, то есть никогда такие решения приняты не будут, какие бы запасы там ни находились. Vade etilgen kibi ekologiya ve tabiat resurs naziri Gennadiy Narayev karyer planlaştırılğan yerge barıp köy sakinlerinen körüşti. Salonda 300-den ziyade insan toplandı. Toplaşuvda Moskvalı iş adamı Sergey Luganskiy de bulundı. O yollar ve ava limanlar qurmaq içün çaqıl elde etken üç karyer içün 20 yıllıq kirağa tenderni qazandı. O tasdıqlay litsenziya 20 yılğa berilgenine baqmadan karyer işleriniñ tehnikiy ceryanı 5 yıldan ziyade olmaz. Пока все граждане не поймут, что никакого вреда от карьера не будет, что внешняя ситуация не изменится для них полностью, что по их дорогам не будут ездить грузовики, потому что мы будем делать объездные дороги, не будет никаких заказников рядом, не будет снос деревьев. Пока это все мы не разъясним, мы не приступим к работе. Мы делаем предварительное э, изучение. И все, что мы где будем бурить, мы же не будем сносить всю гору. Там, где есть родники, это ни в коем разе. Ekologiya ve tabiat resurs naziri Gennadiy Narayev er şey qanun boyunca yapıla, degen fikirde. Мы уважаем позицию местных жителей, мы понимаем, что жители не хотят, чтобы ну, в пределах там, визуальной видимости разрабатывался карьер, хотя этот карьер не щебеночный, здесь нет взрывных работ. Вот недропользователь э, готов говорит, в процессе вот, э, реализации своего проекта создать порядка 80 рабочих мест. И поступление в сельский бюджет увеличится до 15 миллионов. Ekologiya ve tabiat resurs nazirinen toplaşuv yerli sakinlerni tınçlatmadı. Olar evelki kibi karyer açılğanına qarşılıq bildireler ve öz fikrinde turmağa devam etecekler. Мы вообще против карьера. Мы ляжем, мы будем бороться, мы будем годами там лежать, но не пропустим ни одну машину. Я отношусь к появлению карьера глубоко отрицательно. Песчано-гравийная смесь, о которой идет речь, это не есть дефицит какой-то. Ее Крым богат этой смесью, его можно разрабатывать вполне в других местах. Но сегодня разработка карьера 200 метров от, предпри... от э, населенного пункта, я считаю, это преступление. Toplaşuvnıñ neticesinde iş gruppası teşkil etildi. Onıñ yardımınen sakinler ve ekologiya, tabiat resurs nazirligi arasında malümat ile paylaşuv keçirilecek. Bu gruppağa faal insanlar ve mezkür nazirlikniñ vekilleri kirdiler. Safiye Şukurova, Ruslan Hahlov, Millet içün. Noyabrniñ 10 künü Cürçi rayonında Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şura kününi qayd ettiler. Qırım spikeri Vladimir Konstantinov rayonnıñ köy sakinleri ile körüşip, şu yerde olğan problemler ile tanış oldı. Ziyaret çerçivesinde belli oldı ki, devlet bücetten oquv yurtlarınıñ inkişafına maliye ayırıldı. Bundan ğayrı, Qırım 2020 senege qadar tamam olaraq gaz ağı ile temin etilecegi qayd etildi. İş ziyareti Aybar köyüniñ Vişenka adlı bala bağçasından başlandı. Belli olğanı kibi, bala bağça damınıñ tamir işleri keçirildi, o avuştırıldı. Oyuncaq ve mebel almaq içün devlet bücetten 120 biñ ruble ayırıldı. В 16 марте месяце открыли на третью группу. Э, В 2017 планируется э, строительство нового детского сада на 120 мест. Э, Полный полноценный детский сад. Soñ eyyet Sarıbaş köyüne yol aldı. Anda olar qırımtatar tilinde tasil bergen Küneşçik bala bağçasını ziyaret ettiler. Balaçıqlar musafirler içün icadiy çıqışlar azırladılar. Musafirler de boş qolnen degil, bahşış ile keldiler. Olar buzdolap ediye ettiler. Bala bağça müdiri Zarema Muslâdinova aytqanına köre, bugünki künge bütün binanıñ tamir işlerine leyha smeta vesiqalar azır. Çünki binanıñ bir tarafı virane alda. Мы надеемся на то, что с помощью нашего правительства деньги будут выделены, и наши детки, все детки, которые есть у нас в сельском совете, на территории сельского совета проживают, что они действительно будут посещать и получать полное качественное дошкольное образование. Nevbetteki baqılğan obyekt qırımtatar tilinde tasil bergen Sarıbaş mektebi oldı. Mektepte zemaneviy şaraitler yaratılğan, er bir sınıf bilgisayar maşinalarnen temin etilgen. Mında 88 talebe oquy. Сейчас в данное время тоже они дали нам средства, чтобы мы докупили до следующих этих кабинетов тоже ноутбуки, мультимедийку, спортивное оборудование приобрели и учебники на развитие нашей школы. Soñra köy sakinlerinen körüşüv olıp keçti. Yerlilerni esasen gaz keçirilüv meselesi meraqlandıra. Curçı memuriyet başınıñ birinci muavini Ayder Tippa bildirdi ki, şimdiki vaqıtta bütün rayonğa gaz keçirilüvi boyunca leyha smetası azırlana. И в этом году в краткие сроки с высокими технологиями она была построена, доведена до села Гришино. От, с проектной мощностью, которая дальше этот газ пойдет вот, в центральную степную часть Крыма и в том числе в Сарыбаш. Ziyaret ketişatında memurlar em de Curçı camisinde bulundılar. Din cemiyetiniñ reisi Vaid Bilâlov ayttı ki, camide din dersleri keçirile, qırımtatar tili ve urf-adetlerimiz ögrenilüvi boyunca çeşit türlü tögerekler çalışa. Din tarafından balalar kelip mında ögreneler em de Quran oqumağa, em de temel diniy bilgilerini almaya, urf-adetlerimizni ögrenmege, qırımtatar tilini ögrenmege, Peyğamberimizniñ yaşayışını ögrenmege ve ahlâq derslerini de alalar ya. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qayd etti ki, eki yıl devamında köylerde pek büyük iş yapıldı. Qırım akimiyeti köy territoriyalarını inkişaf ettirmege ve iş yerlerini yaratmağa tırışacaqlar. Развитие сельского хозяйства в приоритете, поэтому это слава Богу, что теперь мы пользуемся этими всеми. Наступило понимание, что мы аграрная страна и можем на этом зарабатывать. Мы лидеры по экспорту зерна в мире, цена на зерно поднимается, все, все складывается благополучно. Конечно, мы будем и, и дальше, и сюда приезжал министр сельского хозяйства, дал гарантию в программах. Уверен, что все дальше у нас в этом плане будет. Öz nevbetinde Devlet şura reisiniñ muavini Remzi İlyasov ve Milletlerara munasebetler boyunca komitetiniñ reisi Edip Gafarov yerli sakinlerinen reabilitirlenüv vesiqalar aluvını ve mekteplerde ana tilini ögrenilüvi aqta subet keçirdiler. Remzi İlyasov qayd etti ki, er bir köyde memuriyetniñ yardımınen öz-özlerini idare etken territorial organlar teşkil olunmaq kerek. Ve ileride işte böyle toplaşuvlarnı mıtlaq ta keçirmege kerek. Ve açıq laf etmege, nasıl problem olsa, açıqlamağa kerek. Toplu yaşağan yerlerde böyle teşkilâtlarnı yardım etniz seçsin, o yuriditik tarafından tasdıqlasın ve qolay olur çalışmağa, milletke, anda yaşağan adamlarğa añlatmağa, olar özleri iştirak eterler, özleri köre. Akimiyet vekilleri er bir sakinniñ suali ve muracaatı diqqatsız qalmaycaq, ileride çezilmek içün olar mıtlaqa talil etilecek, dep vade ettiler. Sultaniye Yestakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit rayon Mamut Sultan köyüniñ Qamışqora adlı qırımtatarlarnıñ toplu yaşağan yeriniñ sakinleri kergin yollarğa şikâyet eteler. Şiddetli yağmurlardan soñ köpürler yuvula ve soqaqlar özenlerge çevirile. Meselenen Mavile Eyüp tanış oldı. Küçlü yağmurlar yağğan soñ Qamışqora qasabasınıñ soqaqları tamam böyle körüne. Bu vaziyet yıl-yıldan kerginleşe. Bazı evlerniñ mağazları da suv ile tola. Вот следы от этого наводнения остались. Вот они. Вот здесь мусор. Все принесло оттуда. Вот здесь кругом был мусор. Здесь почистили, конечно. Вот. По, по этому уровню можно определить, какое наводнение было здесь. Qamışqora qasabası 25 yıl evelsi meydanğa ketirilgen edi. Al-azırda mında 200ge yaqın qoranta ömür keçire. Bu yıllar devamında qasabanıñ yolları kapital tamirlengeni yoq. Yerli sakinler bildirgenlerine köre, insanlar şeerge barıp çıqmaq içün çoq çekişeler. Mektepke barıp çıqqance balalar qurt çamur üstleri oluy, sım-sılaq oluylar balalar. Bizler bir yerge şeerge çıqacaq olsaq, kaloş alıp, kaloşnen bir yerden çıqayıq toğaydan, bir kilometrdan ziyade kaloşnen kiteyik, soñ otlarça saqlayıq kaloşlarnı, kiyik çizmalarımıznı da ölen kiteyik şeerge. Bu yaşayışım. Ebazer Bilâlov bu qasabada on beş yıl devamında yaşay. Onıñ qayd etkenine köre, o kerekli yerge vaqtında barıp olamay. Bunıñ sebebi, cemaat naqliyesi qatnamağanıdır. Köyümizde problema çoq. Çoqtan belli o. Ukraina vaqtında da şu edi, şimdiki de şu. Birincisi, suv da. Suvnı nalajit ettiler. Suv endi bespereboyno. Nazarlamayıq, Allağa şükür, bir suv yahşı. Svet yahşı. Yollarımız kelişmey. Marşrutka degen, abi, köy halqını köyge, şeerge tüşürmeye, ya da hatâ bı trassağa tüşürmeye marşrutka kerek. Ana, yolları yapıñ, soñ marşrutka qoyamız degenler. O da doğru. Marşrutları da öge almaq, köz ögüne almaq kerek. Bu meseleni çezmek içün yerli sakinler akimiyet vekillerine bir qaç kere muracaat etken ediler, lâkin bu mesele alâ da çezilmedi. Muracaatta bulundıq. Kimge? Raysovetke, mına, köy şurasına, episine etken edik, olardan bir fayda olmadı. Biz bu köpürni yapmaycamız deseler, kâğıtqa yazıp bersin, biz yapmaycamız. Soñ biz özümiz yaparıq, çaresini taparıq. Biz o qadar qolumızdan kelmegen insanlar degilmiz, yaparıq. Bizim televizion taqımımız Mamut Sultan köy şurasınıñ reisinden izaat almağa tırıştı. Lâkin memur meşğul olğanı sebebinden biz ile körüşip olamadı. Biz ise bu mesele boyunca izaatnı bekleymiz. Mavile Eyüpedem İsmailov, Millet içün. Bağçasaray şeerinde İsmail Gasprinskiy adını taşığan Avraziya gumanitar institutı dünya yüzüni körecek. Tesis añlaşma noyabr sekizinde imzalandı. İnstitut Qırım tarihiy müzey qoruğı ve ilim ve tasil inkişafı merkezi tarafından tesis etildi. Bu asırlar devamında öz tasil ve ilim merkezleriniñ belli olğan Bağçasarayda aliy oquv yurtunıñ teşkil etilmesiniñ ilk adımıdır, dep bildirdi Qırım tarihiy müzey qoruğınıñ tesisçisi Güliver Altın. Onıñ sözlerine binaen, Avraziya institutı, tarih, medeniy asabalıq obyektleriniñ saqlanıluvı, turizm, leyha idare etüv, biznes, halqara iqtisadiyet, yatırım faaliyeti, içtimaiy-gumanitar araştırmalar, halqara munasebetler, yani diplomatiya ve diger saalarda mütehassıslarnı azırlaycaq ilmiy, araştırma ve oquv-ameliy müessise olacaqtır. Müessisede Rusiyede ve Avrasiyanıñ diger devletlerinde belli olğan oquv yurtlarınıñ yetekçi mütehassısları çalışacaqlar. Gasprinskiy adına Qırımtatar cumhuriy kitaphanede Kün Qırım ansambliniñ çıqışı ile başlandı. Mında aqiqiy edebiyat bayramı, qırımtatar yazısı ve medeniyet künleriniñ açıluvı olıp keçti. Bizim televizion taqımımız da tedbirde bulundı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Er bir halq içün onıñ tarihı ve medeniyeti müim asabalıqtır. Yazı ise, öz nevbetinde, halq inkişafı aqta bilgi taşıy. Qırımtatar halqınıñ edebiyatı, yazısı ve medeniyeti çoq zengindir. Qırımtatar edebiyatında eñ qadimiy abide, bu Yusuf ve Zuleyha destanıdır. Для нас очень важно развитие и поддержка крымско-татарского языка, как языка одного из автохтонных народов Крыма и одного из государственных языков э, нашей республики. Мероприятие камерное. Хотелось бы, конечно, чтобы э, более широко этот праздник э, праздновался и вошел не только в библиотеки, но и другие учреждения образования и культуры. Так и будет, я думаю, потому что Начало положено и очень хорошие отзывы у посетителей. İstegen er bir kişi bugün qırımtatar tarihı ve ayrı müelliflerniñ icadı ile tanışa bildi. Halq nağmeleri ile birge nazmiyet alemine dalmaq mümkün edi. Tedbirde er kes ile sevgiden Qırım ansamblniñ solo yırcıları öz yırlarını icra ettiler ve musafirlerni quvandırdılar. Böyleliknen qırımtatar medeniyetiniñ güzelligi qayd etildi. Endi. Endi ekinci yıl biri-biri artında kitaphane kartoçkalar çıqara. Olarnıñ serlevası Hanlıq devri qırımtatar şiireti. Bu hanlıq devir şiiretiniñ eserler cıyıntığıdır. Elbette, ister edik, bu bayram devlet nesinde keçirilsin da, bizim küçüçük zalımız er yıl böyle bir adam toplay, amma bir şeyge baqmay, küçüçük olsa da, er zaman, er yıl adamlarımız kele, qoşula, bizim belli insanlarımız çıqışlar yapa. Amma bir ister edik, bu bayram olaraq büyük zallarda, büyük böyle bir Eki, üç kün degil de, bir afta devamında keçirsin de, bizim medeniyetimizni, bizim zengin edebiyatımıznı bizim tek bizim halqqa degil de, bütün halqqa, bütün dünyağa biz onı körsetmek kerekmiz. Kitaphaneniñ zalında mektep talebeleri, ocalar, medeniyet ve sanat erbapları toplandılar. Bugünki tedbirimizniñ tedbirimiz ğayet müim, çünki bu halqımıznıñ medeniyeti ve yazısı aktual sualleri boyunca böyle bir tedbir keçirile ve kimge meraqlı? Elbette, bütün halqqa meraqlı, em ziyalılarğa, em balalarğa, em de adiy insanlarğa, çünki bugünde-bugün qırımtatar yazısı ve tarihı, medeniyeti üzerinde meseleler ğayet aktual olıp turmaqta. 1028 senegece qırımtatar tili arap elifbesi ile qullana edi. 1928 seneden 1939 senegece latin elifbesi, yani yañı türkiy elifbe işletildi. 1939 seneden başlap bu künlergece kiril urufatı qullanıla. Muhammed Zekiryayev, Gülnara Karimova, Alişer Alimov, Millet içün. Bu afta oyun aveskârları birden üç bayramnı, Halqara KVN künü, onıñ 55 yıllığını ve Qırım Ligasınıñ 20 yıllığını qayd eteler. Bu bayram ğayesini Halqara KVN klubınıñ prezidenti Aleksandr Maslâkov teklif etken edi. Bayramnıñ sanı ise ilki sefer 1961 sene noyabr 8 künü olaraq seçilgen edi. Keçenleri Qırım muzıkal teatrosı binasında Qırım KVN Ligasınıñ yigirminci çempionatınıñ yarı finalı olıp keçti. Mevzunı Dilâra Şevketova devam ete. Teatr perdesi artında talapkâr muarrirler ögünde er bir taqım öz selâmlaşuvını ve ev vazifesini kösterdiler. Muarrirler umumiy selâmlavnı tizip, oyuncılarnıñ çeşit çıqışlarını tüzettiler. Oyun başlamazdan evel birevler esas sanada, digerleri ise perde artında repetitsiya yaptılar. Задача редактора отслеживать, что ребята пишут, как они готовятся. Команда КВН – это собравшиеся удачно в одном месте в одно время ребята, которым это нравится. У меня один знакомый однажды сказал, в КВН вход открыт для всех, а вот выхода нашли немногие. Вот как-то я еще не могу этот выход найти, я не знаю, почему я тут застрял. Но нравится, наверное, потому что такое стало уже частью жизни. Muarrir aytqanına köre, KVN tecribesi, icadiy insanlarnı çıqarğan büyük mekteptir. Oyuncılarnıñ çoqusı, meşur aktör, rejissör, şoumen, televizion alıp barıcı, prodüser ve müellif ola bileler. Repetitsiya devamında oyuncılar bir-biriniñ keyfini köterdiler. U nas şutki kak naşi deti, mı ne mojım vıbrat kakuyu-to lutşuyu, dlâ nas oni vse lübimıy, vse vsem nam dorogi. Biz KVN oyunını başlaymız, tamam bu sözlernen Regional liganıñ oyunı başladı. O, yubiley bayraqnıñ estafetasını da qabul etti. Segodnâ mı vmeste otmeçaem pyatidesyatipyatiletие našey lübimoy igrı. Finalğa çıqmaq içün cumhuriyetniñ altı taqımı küreşti. Olar seyircilerge öz icadını ve şaqalarını kösterdiler. Itak, davayte predstavim, derevnâ, v kotoroy живет tolko odin bogaç. A nu, bogaç, otday dengi, na, bednâk, derji dengi! A nu, bogaç, otday dengi, na, bednâk, derji dengi! A nu, bogaç, otday dengi! Ey, Robin Gud, a dengi? Zakroy svoy bednıy rot! Taqımlarğa qol tutmaq içün olarnıñ dostları, tanış-bilişleri ve eyi duyğular elde etmege istegenler keldiler. Koneçno, samые lutşие, svetlые, yarkие, veselые. На всю неделю, тяжелый понедельник и на всю неделю поднятие настроения. Пускай наши студенты поиграют в жизнь среди артистов, посмотрят, как разрешаются конфликты, как можно ценить прекрасное, как можно наслаждаться жизнью. И только тогда уже стараются что-то. умное, то, что увидели, узнали, перенести на жизнь. Мы болеем за команду «Рабочий класс», потому что, э, по нашему мнению, она самая лучшая из всех. Мы хотим пойти по их стопам, тоже стать такой же замечательной командой, сплоченной, дружной. Я болею за команду «Артека». Выступают мои знакомые, мои учителя. И мы пришли поддержать их. Şaqalar seyircilerniñ göñüllerine hoş keldiler. Bu oyun er vaqıt çoqtan-çoq seyircilerni toplay. Regional liganıñ yarı finalı yekünlendi. Birinci yerge Trio taqımı nail oldı, ekinci yerge ise Uж замуж nevterpöj serlevalı taqım çıqtı. Tamam olar Qırım ligasınıñ yigirminci finalına keçtiler ve yubiley mevsim çempion unvanını ve Soçi şeerge yollanma qazanmaq içün küreşecekler. Üçünci yerni birden eki taqım, Sbornaya Krıma ve Sbornaya Arteka aldı. Dilâra Şevketova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bu afta 100 bergen eñ aktual mevzular edi ve şu noqtada yayınımız soñuna kele. Biz sizlernen bir aftağa qadar sağlıqlaşamız. Kanalımızdan ayırılmañız, daima biz ile oluñız. Körüşkence.